¿Para qué tiene las pesas? Para que no se vaya la barra. A vos se te fue ayer y te trabajo. Sí, me rompí todo. ¿Listo? Ah, pará. Escuchá el ruido, digamos. Mi nombre es Alejandra Púzola. Voy a hacer el boot 20.1 de la categoría Advanced Femenino con elementos. Tengo la barra de 15 y los dos discos de 5. Tres minutos. Ahí saltaste mal, me parece. Mejorar el salto. Ahí va. ¿Cuánto van? Bueno, no se dice. No sé, mi amor. Cuatro minutos.
Un minuto. Dale, dale. Dale, no pare, no pare. Dale, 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 dale. Te quedan 3 nomás, dale. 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 Dale, que quedan 20 segundos, dale. Dale, dale, dale. Los 2 pies juntos, dale. Dale. Dale, que ya llegas, dale. Dale. Bien. Vamos. Uno más. Dale. Llega, llega, llega. Dale. Dale. Eso. Justo llega. Ay, casi me muero. Te mata. Estás blanca, ¿Eh? Estás blanca. Respirá porque estás sin aire.